Cukup ini aja hasil saya. Ya. Ini mau saya bersihkan, mau saya goreng dan saya makan. Sedap, mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sobat mancing. Saya pagi-pagi banget nih pergi mancing, sekitar jam setengah 7 tadi sudah berangkat ke sungai. Siapa tahu kalau pagi-pagi itu ada ikannya. Dan doakan aja ya, mudah-mudahan nggak boncos. Sebelumnya jangan lupa like, komen, dan subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Ayo langsung aja kita lempar umpan pertama kita. Strike pertama, tawes, mantap. Masih tawes, mantap.
strike. Uhuy. 2 ekor. Mantap. Ranjau mantap. Kita lempar lagi. Hihi. Lumayan. Belum dewasa tapi lumayan. Susah banget nyangkutnya. Babynya dapat baby, lumayan baby. Tawes dan tawes belum dewasa, masih remaja. Mancing ranjau, sedap. Lanjut.
Babon. Ini namanya ikan batu. Tapi sudah lumayan babon, ya. Mantap. Ayo lanjut. Oke, buat teman-teman, terima kasih sudah menyaksikan video saya. Dan semoga kalian semua sehat selalu, biar kalian bisa mancing terus. Cukup sampai di sini mancing saya hari ini. Kenapa? Karena ikannya di sini nih udah mau berhenti makan terus. Cukup ini aja hasil saya. Ya. Ini mau saya bersihkan, mau saya goreng dan saya makan. Sedap, mantap. Pesan dari saya, tetap social distancing ya. Kenapa? Karena lebih baik jaga jarak tapi aman daripada deketan tapi cuma teman. Bye bye.